Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil hakim 'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu. Di bawah ini tersebut 6 sifat yang ada ta'alluqnya, dan tersebut pula bahagi 20 sifat itu dengan 4 bahagi. Alhamdulillah, kita masih dipanjangkan umur, disehatkan badan, sehingga kita dapat berhadir di satu kebun daripada kebun surga, yaitu Raudhah min Riyadhil Jannah. Di antaranya adalah majelis ilmu, majelis zikir, dan majelis sholawat, dalam rangka mempelajari ilmu yang diwajibkan, yang dipardukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita seberataan, yaitu adalah ilmu tauhid. Tuntung kita sudah mempelajari masalah sifat 20. Alhamdulillah, mudahan kita kau tak amalakan. Nya sifat 20 nih pian wujud tajagin. Amun kita kau tak amalakan, ya sudah, ya Allah, napa lagi kau seberataan. Habib Basirih biasanya tah mengaji lawan tuan guru Surgi Mukti, belajar tentang sifat 20 wujud saja belajar tah. Lalu dipadahkan amalannya ini hendak menyambung kidam, umur kada sampai, lalu meninggal dunia. Ya nang bakaramat wujud saja tah. Ya Allah, kita sudah mutakallimun, ada gampangan ya Allah. Datu apa ngarannya Habib Basirih wujud saja, cuma tak amalkan bujur-bujur. Nah itu masing-masingnya kita. Di antaranya dulu apa? Doakan ulun mudahan kau ma'amalakan. Itu adalah kenapa supan ulun nih kada kau ma'amalakan. Ulun bepander muntung ulun parak bana lawan telinga ulun nah, daripada telinga pian parak lawan muntung ulun. Kan ulun bepander pian mendengar, ulun mendengar juga apa ulun panderi. Nah itu tah. Jadi mun ulun kada ma'amalakan supan benar. Nah itu tah. Nah jadi sifat 20 itu ehnya kurang itu. Sifat 20 itu terbahagi kepada 2. Ada nang berta'alluq, ada nang kada berta'alluq. Ta'alluq tuh napa gerang? Ta'allaqa ya ta'allaqu ta'alluqan. Itu artinya bergantung, berta'alluq ngarannya, atau bersangkut paut. Nah, di sini kena nang berta'alluq itu ada 6 sifat. Nang berta'alluq nih lah ada 6 sifat. Jadi secara umum nang kita amalkan itu adalah sifat ke-20-nya. Itu secara umum dulu. Jadi secara umum kita mengamalkan sifat ke-20-nya. Tetapi nang lebih khusus lagi, nang perlu kita perhatikan lagi, yaitu nang 6 sifat nih. Nah, napa-napa nang 6 sifat? Kita baca. Artinya ta'alluq itu tuntut sifat akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Berdiri sifat kepada zat. Sifat berdiri kepada zat. Nah, itu. Nomor 1 kudrat. Ta'alluqnya itu adalah ngarannya ta'alluq taksir. Ngarannya inilah ta'alluq taksir. Nang kedua iradat. Nah, iradat di situ tulisannya ta'alluq taksir. Waktu ulun belajar ujar guru la'alla shawab itu adalah ta'alluq takhsis, lain taksir. Nah, itu barangkali anu tak salah cetak talah anu bukan musannifnya, anunya nang percetakannya salah cetak. Jadi ta'alluq takhsis ngarannya. Sama ta'alluq inkisyaf, basar sama ta'alluq inkisyaf, ilmu sama ta'alluq inkisyaf, kalam sama ta'alluq dilalah. 6 ada 4 ngarannya tah. Ta'alluq taksir, ta'alluq takhsis, ta'alluq inkisyaf lawan ta'alluq dilalah. 4 kala. Namun nang taksir kita iradat kita padahkan ta'alluq taksir 3 aja berarti tah. Nomor 1 dulu kita bahas satu persatu. Lah mudahan dipahamakan oleh Allah Subhanahu wa taala nih.
Kudrat. Kudrat itu berta'alluq kepada segala yang mungkin. Segala yang mungkin. Mungkin itu apa garang? Arti mungkin itu sesuatu nang sama adanya, sama kadidanya. Ya kita, mungkin tuh ya kita, ya alam semesta. Mungkin ngaranya maksud di dalam apa terbuat di dalam kalimat mungkin. Jadi kitab-kitab itu bisa mungkin atau mumkinat sama, atau jaiz, jaijat bisa juga, atau makhluk sama aja juga, sampai mawon kodoaye juga tah. Atau biasa juga al-khalqu bisa juga, al-kaunu bisa juga, al-aqwan bisa juga, mala al-aqwan, atau muqawwanat nah bisa juga. Apa gerak arti mungkin? Ma istawa wujuduhu wa adamuhu, sesuatu nang sama adanya lawan kadedanya. Lain Allah Ta'ala itu wajib ada. Lain syarikat bagi Allah tuh wajib kadeda. Ada kita ini, adakah kadedakah sama aja adanya kita lawan kadeda kita sama aja, ya mungkin ngarannya. Nah jadi kudrat itu berta'alluq kepada segala nang mungkin. Dan perlu kita ketahui ulang, ta'alluqnya itu disebut dengan ta'alluq taksir ngarannya. Ta'alluqnya itu ta'alluq taksir. Kemudian arti mungkin segala yang mungkin. Segala yang mungkin itu bisa ada, bisa kadeda. Lalu amun kita hendak memecahkan mungkin itu ada dua, ada ngarannya mungkin ma'dum, mungkin kadeda, mungkin maujud, mungkin ada. Arti mungkin ma'dum itu apa garang? Belum diciptakan Allah lagi. Itu mungkin ma'dum ngarannya, belum diciptakan Tuhan. Ada juga mungkin maujud. Mungkin maujud itu sudah diciptakan Tuhan. Ini kita nih kan sudah diciptakan nih. Ya Allah, berarti kita ini ngarannya mungkin maujud. Bebuhan pondokan belum bisi anak lagi. Nah, tapi kena bisa ya anak ya Allah. Mungkin ma'dum, itu telah belum diciptakan Tuhan lagi. Jadi Allah Ta'ala itu bersifat kudrat. Kudrat itu beda dengan qadiran. Nah itu ulanglah, kudrat itu beda dengan qadiran. Jelas benar beda. Tulisannya jen beda. Ya Allah. Kudrat, qadiran bedalah guru jer. Nyata benar beda. Tulisannya jen beda. Cuma di dalam kitab itu perbedaannya, kudrat itu ngarannya adalah sifat wujudiyah. Ngarannya adalah kudrat itu sifat wujudiyah. Arti wujudiyah, nyaringnya sedikit. Arti wujudiyah ada di mata, ada di hati. Kawa dilihat oleh mata, ada di mata. Ngarannya toh kawa dilihat itu mata melihat, dan ada di hati. Artinya hati kawa membayangkan. Dahulu ulun belajar sifat kudrat itu sifat wujudiyah. Seperti apa? Seperti putih. Putih itu kawa dilihat. Nah baju ulun putih, nah ya Allah selendang ulun putih, baju ulun putih, pian kawa melihat. Kemudian pulang bepajam jam mata pian, ya Allah bepajam ya, kawa membayangkan ulun pakai baju putih. Artinya apa? Putih itu kawa dilihat oleh mata dan kawa dibayangkan. Itu dulu. Jadi kudrat itu seperti putih, itu seperti warna. Nah itu tak. Wah ini pian bebanyak warna. Hijau, ada hulu, ada hijau tua, ada hijau muda. Wah ini hijau maron, ada ulang ya Allah. Merah napa kah banyak benar warna-warna tah. Jadi kudrat itu seperti putih. Adapun apa artinya kudrat itu seperti putih? Amun kita belajar balaghah, wajah syabahnya kawa dilihat mata dan kawa dibayangkan oleh hati kita. Nah, itu. Adapun qadiron itu ngarannya sifat haliyah. Sifat haliyah itu kada kawa dilihat mata tapi kawa dirasakan. Kada kawa dilihat tapi kawa dirasakan. Jadi ada sesuatu itu kada kawa dilihat tapi kawa dirasakan.
Contohnya napa ujar guru dahulu, qadiron itu jisidin seperti vitamin. Coba lihat tipian vitamin itu di pisang, buah pisang. Jadi pisang itu mengandung vitamin apa nih? C, yalah vitamin C. Nah sama tuh mangga atau vitamin C itu berarti ya kalah. Nang pena kuning tuh vitamin C. Tinggal nang larut, itu tinggal ya Allah, itu tuh, tinggal tenang larut. Coba lihat di vitamin. Vitamin itu di dalam pisang. Pian melihatlah lawan vitamin lah. Kada melihat mana vitamin C-nya, mana tulisan C-nya kada ada. Tapi kita meyakini, kita merasakan ada vitamin C. Umbah makan jeguk. Ya nang napah nih, sariawan ampih kah? Nah sariawan ampihnya ada vitamin C nya kadapang dilihat cuma kawa dirasakan. Susu mengandung lemak yalah atau mengandung protein misalnya tuh, melihatlah kita lawan protein kada melihat, yuk carikan pang protein nang mana ngaran protein kada melihat. Nah itu kayak itu juga vitamin tadi. Jadi qadiron itu kawa dilihat kada kawa dilihat tetapi kawa dirasakan. Kayak itu juga tuh kena alimun sama tuh alim. Berarti orang alim tuh kada kawa dilihat tapi kawa dirasakan. Oh pandirannya bagus, oh tingkah lakunya bagus. Nah itu dah kadang dilihat, oh pena bajunya nih jubahnya harat, oh berarti ini alim. Belum tentu lagi ya kalah, belum tentu. Nah kemudian ulang, itu perbedaannya, perbedaan antara kudrat lawan qadiron gitu dah. Kemudian pulang perbedaan nomor 2 antara kudrat lawan qadiron. Kudrat itu sifat malzumiyah ngarannya. Sifat malzumiyah ini sifat nang dilajimi. Adapun qadiron itu ngarannya sifat lazimiyah. Sifat lazimiyah itu sifat nang melajimi. Kenapa garang orang itu disebut qadiron? Allah Ta'ala qadiron karena Allah Ta'ala mempunyai apa? Kudrat. Kudrat kuasa berhinggap ya Allah di zat Allah Subhanahu wa taala, berarti Allah Ta'ala qadiran. Kenapa garang Allah Ta'ala itu alimun? Jawabannya karena Allah Ta'ala mempunyai ilmu. Kayak kita juga, kenapa sidin tuh jadi alim? Oh karena di sidin tuh mempunyai ilmu. Kada kawan nang kene, kenapa sidin tuh alim? Kada papa ejer, kada mau nang kayak itu, kada mau, kada papa itu kada mau. Sidin tuh sugih atau sidin tuh pamurah, kenapa garang jadi memadahkan sidin tuh pamurah? Nah sidin ketujuh bababari. Nah itu tuh sidin tuh sugih kenapa? Oh sidin tuh berduit, ada duit. Nah, itu. Sidin tuh alim kenapa? Oh ada ilmu. Kayak itu juga Allah Ta'ala maha mendengar kenapa? Karena Allah mempunyai pendengaran. Allah Ta'ala maha melihat kenapa? Karena Allah Ta'ala mempunyai penglihatan. Sudah. Amalan kudrat, makanya tadi jualan sifat 20 itu penting, tetapi nak 6 buting ini pulang lebih penting kita tekankan pulang. Kudrat itu diantara amalannya adalah khauf. Khauf itu takut, takutan. Kenapa? Karena kudrat itu nomor 1 ijadul mumkin, mengadakan sesuatu nang mungkin, nang belum ada diadakan Tuhan. Itu ta'alluq sifat kudrat. Atau bisa juga i'damul mumkin, meniadakan sesuatu nang sudah ada. Nah ini sini, meniadakan sesuatu nang sudah ada. Asalnya sidin berduit, asalnya sidin tuh berduit, ada berarti ta sehat, ada mempunyai sehat, kemudian berpangkat pulang. Nah itu ngarannya ijadul mungkin. Tetapi Allah Ta'ala maha kuasa meniadakan pangkat bagi orang tadi. Nah asalnya berpangkat, ampih berpangkat, Allah Ta'ala kuasa. Nang asalnya sehat, ampih sehat, Allah Ta'ala maha kuasa. Nang asalnya berduit, ampih berduit, Allah Ta'ala maha kuasa. Tetapi sebaliknya pulang, nang kada berduit, akhirnya apa?
Allah Ta'ala kuasa ma'andaki duit lawan inya. Nah asalnya hina, Allah Ta'ala kuasa ma'andaki kemuliaan lawan inya. Jadi ketika kita memiliki sesuatu harta, sesuatu ilmu, maka hendaklah kita bersifat khauf. Arti khauf napa? Takut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di antara amalan kudrat napa? Khauf. Makom khauf itu ujar guru indal wujud, ketika ada harta, ada ilmu, ada pangkat. Nah itu khauf kita tanamkan bujur-bujur. Nya Allah Ta'ala anu mampu i'damul mumkin, meniadakan sesuatu yang mungkin itu Allah Ta'ala mampu aja. Tang Allah Ta'ala ambil sudah. Makanya kaidah kudrat itu man ta'allaqa man arafa Allah bi qudratihi aqama lahu ta'ala al-ubudiyah. Barang siapa mengenal Allah lewat sifat kudratnya Allah Ta'ala, maka inya pasti ketujuh beribadat, ma'amalakan makom ubudiyah, sifat kehambaan. Kenapa? Karena di antara sifat hamba yaitu adalah takut lawan Tuhan. Nah itu tuh sifat hamba. Jadi kita ini hamba Allah, kada hamba uang dah, hamba uang dah yang lah, atau hamba ter begini yang lah. Nah itu kita ini hamba Allah. Sepatutnya bagi orang yang meyakini bahwa dirinya hamba Allah, yaitu bersifat takut lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nya ubudiyah itu dua, khauf lawan roja. Itu tuh ubudiyah. Jadi ubudiyah itu khauf itu takut, lawan roja itu mengharap. Jadi sifat hamba ini takut lawan mengharap, takut lawan Allah dan mengharaplah kepada Allah. Nah itu tuh. Bahkan jadi waktu kita terkenal telah viral kah ini tah? Bahasanya apa aja populer kah? Ya Allah. Nah itu tah. Ya jadi waktu kenal, waktu populer ya Allah. Nah itu tah. Jadi waktu kita populer, waktu kita viral, jangan sombong. Kenapa? Allah Ta'ala sanggup aja maulah kita ampih terkenal. Allah Ta'ala sanggup aja maulah kita ampih populer tadi. Allah Ta'ala sanggup aja. Buktinya bang napa? Banyak kalau lah kita lihat tadi TV nang pena viral, sekalinya napa? Ampih viral. Banyak. Napa-napakah goyang-goyang ini joget anu ya Allah viral asalnya, sekalinya napa sebulan 2 bulan ampihnya Allah Ta'ala sanggup maulah orang itu hina menjadi mulia, mulia menjadi hina. Bahkan bagi kita yang mempunyai ilmu, asyaddun nas hijaban indallah ulama'ud dunya. Paling bersangatan manusia terhijab lawan Allah, orang nang paling terhijab lawan Allah Ta'ala, orang nang paling terdinding lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala napa? Ulama'ud dunya. Nya ulama itu ada dua, ada ulamaul akhirah, ada ulamaud dunya. Ulamaud dunya napa gerang? Hendak amplok, hendak duit, hendak viral ya Allah. Nah itu tuh ulamaud dunya, itu paling bersangatan terhijab daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, paling bersangatan terdinding lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini harus kita waspadai bujur-bujur adalah. Jadi si alim jangan sombong. Ini bisa juga kan apa ampih alim asalnya hafal lawan Quran, sekalinya hilang hafalan. Ada nang apa kada hafal lagi Fatihah, ada nang kayak kata ada orang betakon lawan guru jar kayak apa jar ulun ini kada kawal lagi membaca Fatihah, kada ingat lagi membaca Fatihah. Sudah diulang-ulangi hafalan, sudah juga dibaca-bacai pulang, sudah juga asalnya hafal lawan Fatihah, wah ini kada hafal lagi. Jadi hafal Quran kita jangan sombong juga. Si alim jangan sombong, kenapa? Nya bisa tapacul, asalnya alim jadi kegilaan bisa. Nauzubillahi min dzalik ya Allah. Cuma kita jangan sombong. Si sugih pulang ya Allah, asalnya rumah bertingkat, banyak benar bisi barang. Sekalinya datang api ya sudah. Habis ya Allah. Gempa bumi kah rumahnya runtuh ke bawah ya sudah, nauzubillahi min dzalik. Tang banjir kah ya Allah? Ya sudah, nauzubillahi min dzalik. Nah itu jadi nang si sugih kada kawa sombong. Itu didatangkan Tuhan api tadi. Maka pian keapiannya alhan pada kamalingan. Napa yo? Karena mun kamalingan tahi cacak masih ada. Ya Allah mun nang keapian tahi cacak gin hirang ya Allah. Nah itu kada digampangan keapian. Nang jaga ulang jangan sombong. Kenapa tang datangakan Tuhan beheraan 40 hari?
Ya nah asalnya tato naga di sini nah, ampih naga, umbah beheran 40 hari jadi cacing pulang ya Allah, ada keumpangan. Jadi nang jagau jangan sombong. Ya nang beheran 40 hari tak ungut di WC, dasar hamba juga aku nih jarham, hanya raja yakin hamba ya Allah, umbah beheraan 40 hari tak hanya yakin hamba. Nang terkenal jangan sombong, kenapa? Banyak orang nang terkenal dahulu, wah ini kada terkenal lagi. Nang berkuasa jangan sombong, kenapa? Karena banyak nang dahulu berkuasa, wah ini ampih berkuasa. Nang muha putih, ya Allah, nang muha putih jangan sombong. Kenapa? Umbah didatangkan Tuhan kunat. Ya sudah ya Allah, hirang am di sini nah. Jadi napa? Nang putih jangan sombong, jangan mahina-hinakan lawan nang hirang. Nyawa hirang, oh jangan dihinakannya. Terkadang gula habang lebih nyaman dikunyut daripada gula putih. Nah ya yang bakal itu kalau gula habang lebih nyaman dikunyut daripada gula putih. Jadi nang hirang jangan putus asa juga, nggak itu. Boleh ya misalnya di apa di ampalas ya Allah jangan. Nah, itu tak syukuri apa nak ada itu telah. Si bungas pulang jangan mahina-hina lawan nang kada bungas. Ini mah hapak-hapak lawan kawan nang kada bungas. Kenapa? Ada pian babinian bungas putih pulang, hidung mancung, mata galak, ada gampangan. Sekalinya napa bohonda dengan sombongnya nih, sekalinya telanggar motor setum. Nah itu tuh, bujurannya lah telanggar motor setum, tekipai sepal. Nah ini pulang mustahilnya nih lah. Tetapi napa ampih bungas. Nah bekunat muha. Tumat benar Allah Ta'ala napa menghilangkan kebungasan. Jadi nang bungas jangan sombong. Nang bagus suara pulang jangan sombong, mentang-mentang aku bagus suara nah ya Allah. Jangan sombong napa tang temakan bigi kedundung ya. Iya sudah. Tersangkang di sini lah ya Allah nah. Ya sudah alihum. Jadi jangan sombong. Nabi Musa dijajah oleh Fir'aun, berarti ngarannya Fir'aun apa? Qahir. Fir'aun tuh qahir ngarannya. Orang nang menggagahi. Sekalinya napa? Nabi Musa pulang nang kawam mengalahkan Fir'aun, berarti Fir'aun tuh napa? Makhur, orang nang digagahi. Makanya bilanya kita melihat jan kananak, hendaklah kita jangan sombong. Kita mantang-mantang Tuhan melihat kananak kita jangan sombong. Kenapa? Oh kananak ini hanya hidup sedikit dosanya. Aku sudah lawas hidup tak banyak aku dosa. Nah model kayak itu tak kita. Nang kanana pulang melihati nang tuha jangan sombong juga pulang. Napa? Oh sidin tuha 60 tahun umur 60 kali tetamu Ramadan. Aku hanya 15 tahun 15 kali aja tetamu Ramadan. Itu gak sing puasaan. Ya Allah. Pulang. Nang alim pulang kada kawa sombong berdapat orang nang jahil. Orang nang kada beilmu. Kenapa? Ujar nang alim. Aku nih beilmu. Mun aku menggawi maksiat dosa ganal. Jadi orang alim tuh berat juga pian menggawi maksiat dosa ganal. Apalagi jadi contoh orang. Apalagi jadi contoh orang. Kalau misalnya nih guru-guru ummi, guru-guru madrasah nih, sekalinya berpacaran. Jadi ujar babuhan SD, oh berarti berpacaran tuh sunnah. Ya Allah kenapa? Gurunya aja berpacaran, ham jadi ikutan kalau lah. Iya, nah akhirnya sesat menyesatakan bang. Jadi berat nih kita, berat benar. Berdapat lawan orang nang alim pulang jahil nih lah. Berdapat lawan orang nang jahil, salah. Orang alim berdapat orang nang jahil tadi jangan sombong. Kenapa? Dosa nang si alim, amun mengerjakan maksiat, ganal benar dosanya. Apalagi diikuti maginnya. Pertama tahu bahwa kada boleh, lalu digawi, ganal benar dosanya tah. Kemudian pulang orang jahil berdapat lawan orang alim jangan sombong juga. Kenapa? Sidin beilmu, aku kada beilmu. Nah model kayak itu kah. Nah kemudian pulang napa lagi jar. Itu nomor satu tadilah. Jadi amalan kudrat khauf, kita tanamkan takut lawan Tuhan. Maka terkadang amun diisi itu pian berat benar nah kayak ini nih, berat benar. Hendak hati ini nih supaya jangan sombong tuh berat benar. Tapi mudahan ditolongi Tuhan ya Allah. Nah, itu. Nang kedua amalan kudrat yaitu adalah roja. Roja itu napa garang harap. Nah ujar guru harap ini indal adam ketika kadida
kadeda bisi duit susah nih lah mengharap lawan Tuhan. Ya Allah, Tuhan maha kuasa, insya Allah disugihakan Tuhan aja. Nah kayak itu dah. Atau napa lagi kadeda bisi kesehatan garing nih, berarti inilah kadeda bisi kesehatan tuh kan garing nih, nang garing maharap lawan Tuhan. Kenapa? Allah Ta'ala maha kuasa, nang asalnya kadeda menjadi ada. Kada isi anak apa bahasanya tuh, tamanang kah, tamanang tak menang nanti tah. Tapi nang kada bisi anak napa, jangan sedih ya Allah, jangan sakit hati. Kita belajar sudah malam ini kudrat Allah Ta'ala maha kuasa, nang asalnya kadeda menjadi ada. Jadi bilanya tang misalnya ditakdirakan Tuhan kada bisi anak, bahpang napa ada orang beanakan bari baju itu tah, ada orang beanakan minjam anak pian pang satu mat gen ulun menggendong, nah mudahan tak jangkit ham. Itu harapan ngarannya. Atau nang belum kawin lagi ya Allah, lalu ada undangan kawin, jangan kada tulak-tulaki itu tah. Kalau perlu songsongi tulak, duduk di pelaminan. Ya Allah, apabila lagi nah ulun duduk nah ya Allah itu nah. Kolo-kolo pengantin lelakiannya tabrakan kah seorang nang jadi lelakiannya kan gitu. Nauzubillah nang itu mendoakan orang mati nih lah. Artinya apa? Jangan berputus asa. Kenapa? Allah kuasa. Sama nih pondokan, ya Allah mengaji kada sing dapatan, sampai rancak benar kada naik sakalas lawan anak kawal. Nah ya lagi sedang kada naiknya nih lah, sakalas lawan anak kawal. Tetapi jangan berputus asa, Allah Ta'ala maha kuasa. Nah itu, nah asalnya kada pintar jadi pintar, bahkan pulang napa nang asalnya pintar bisa jadi kada pintar. Nah itu kan Kaisa Ibnu Hajar, kayak kalau belajar Kaisa Ibnu Hajar dah. Sidin ini sudah takawan lawan anak kawan. Asalnya bakawan, asalnya kawan naik. Sidin kada sing naikan, disayangi guru kah? Tapi guru tadi mahibur juga. Ujar guru napa? Ikam batahan di kelas 2 sama aja aku kan mah aja di kelas 2 juga kasing naikan juga ya Allah. Nah itu sama aja ujar guru kayak itu nah. Kada ikam aja pang kada naik, aku kan kada naik juga. Jadi putus asa Sidin, lalu melarikan diri dari pondok. Waktu itu di perjalanan hujan turun, singgah di goha. Lalu di goha itu pian melihat banyunina gugur ke batu tik tunggal titikan tik. Sakanya dilihati batunya beluang. Ujar Sidin, mana garang karasnya otak lawan batu. Batu aja ketika dititiki banyu beluang aja, napa lagi otakku? Iya nang kada jadi bulik guru, kada jadi ampih. Ya Allah, kada jadi ampih. Harus sakalinya napa? Jadi ulama terkenal. Ya nang ngarannya Ibnu Hajar. Itu tak Ibnu Hajar, Ibnu itu kan anak, Hajar tuh batu. Kenapa jadi digelari anak batu? Ya barangkali Sidin tadi karena dapat hidayah gara-gara melihat banyu nang gugur di batu. Ada juga pian ngaran ulama itu Masruq. Masruq tuh orang nang dicuntan. Ngaran ulama nih ada juga Masruq. Kenapa? Karena kesannya jadi waktu halus Sidin tuh dicuntan orang, diculik orang. Sekalinya jadi ulama, ya nang ngaran ulamanya napa? Masruq, orang nang dicuntan ya Allah. Nah, itu. Ada juga ngaran ulama pulang Daqiqul Id. Daqiqul Id itu gandum hari raya. Gandum hari raya ngaran ulama gandum hari raya kayak bagisannya ya Allah. Kenapa? Jadi kisahnya nang kayak ini. Ujar nang bini abahnya, bilanya tuntung boleh di masjid lah, ingatakan gandum ingatakan gandum lah, gandum. Lalu waktu di jalan gandum, gitu teh. Sampai mau khotbah pian gandum ya Allah. Ya nang dipadahkan orang Daqiqul Id gandum hari raya. Kenapa? Waktu mau khotbah hari raya Sidin tersambat gandum. Itu teh. Jadi nang bini ini ingatakan bener nih, nang laki ingatakan bener juga supaya jangan kada tatukarakan. Nah jadi Ibnu Hajar anak batu. Nah, jadi apa ngarannya? Semangat belajar ya Allah, semangat menghafal. Kenapa? Allah Ta'ala maha kuasa. Ada pulang kisah murid daripada Imam Syafi'i lambat benar menghafal. Siapa? Yaitu adalah Imam Buayyuti ngarannya.
Buayti itu batiun tuh lemah, tasgir daripada batiun, lemah, artinya lemah hafalan. Ngarannya adalah Imam Buayti. Tetapi sampai-sampai diceritakan Imam Buayti ini 200 kali toh mau ulangi hadis ya tetap kada hafal aja. Nah, membaca di asrama bahasanya contohnya lah innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat 200 kali toh mah hafal ya kada hafal aja. Ini sedang nih, bahkan tetangga di Higa Sidin, tetangga di Higa Sidin mendengar di Sidin mah hafal, iya hafal. Sidinnya kada hafal, ya Allah. Nah itu tah bahasa kitanya mah hafal batate lawan kawan, nah mah hafal mau ulangi sampai 200 kali, kawan nang kada mah hafal di Higa hafal. Sidin nang mau ulangi maka kada hafal. Saking kada hafalnya. Tetapi napa ngaran Imam Buayti ini khidmahnya luar biasa. Nya sakalipun bongol, nah nyambet bongol sudah ya Allah. Bilanya pecah tuh tambuk kamu ya Allah. Sebodoh apapun seseorang apabila ada memiliki cinta lawan guru, insya Allah manfaat ilmunya. Ulun ulang adalah sebodoh apapun seseorang amun memiliki cinta lawan guru, hatinya nih cinta lawan guru, insya Allah manfaat ilmunya. Sepintar apapun amun kada memiliki perasaan cinta lawan guru, kada mau berkah ilmunya, kada mau bermanfaat ilmunya. Ini Imam Buayti perasaan cinta lawan guru, khidmah. Nah itu sekalipun kada hafal tetapi napa tetap khidmah. Ngaran khidmah membantu lawan Imam Syafi'i ya. Nah waktu Imam Syafi'i itu pian berdoa Allahumma ftah, ya Allah berikan futuh lawan Imam Buayti ya, nang langsung napa sidin menjadi orang alim long luar biasa. Bahkan idza ikhtalafa ashabu Syafi'i fal qaulu qaulul Buayti, apabila ashab Imam Syafi'i, orang-orang nang menganut Imam Syafi'i, ulama-ulama madhab Syafi'i berselisih pendapat, maka nang diasi adalah perkataan Imam Buayti. Nah kayak itu tah idza ikhtalafa ashabu Syafi'i fal qaulu qaulul Buayti. Bahkan Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki itu mempunyai murid sidin dari Indonesia nih lah. Lalu sidin kepila ngaran lawas nih kada kepila, barangkali bakas disewa orang, wallahu alam lah. Intinya WC-nya kada kawa dibeherai, kada kawa dipakai. Kenapa? Hibak mana lawan kotoran. Bahasa kitanya tahi kada diterima bumi, ya Allah itu tah. Lalu ujar murid si dinang di Indonesia tadi, orang Indonesia, wahai Syekh, wahai Habib, wahai Sayyid, wahai guru, kenapa pian ujar sidin tuh ada kotoran? Iya nong murid tadi pian ambil ke tangan, mengambil ke kotoran tadi, membuat ke dalam plastik sehingga WC tadi berasih. Kemudian Sayyid Muhammad Al-Maliki kawa masuk ke WC, umbah itu ya kahihimungan. Lalu ujar saja apa Allahumma ftah, ya Allah berikan futuh lawan murid ulun ini. Nah itu nyata lain orang nang bahadam lawan orang nang kada bahadam itu talain. Nang bahadam itu dapat doa khusus daripada guru. Itu teh diwalhasil bagi nang kada pemahaman santri inilah jangan putus asa. Kenapa? Allah Ta'ala maha kuasa. Ujar Abu Hanifah lawan Abu Yusuf, akhrajatka muwadhafatuka an baladatika, mengeluarkan akan engkau oleh kecangkalan engkau daripada kebodohan engkau. Artinya apa? Mun kita kada pintar cangkali, insyaallah menjada wajada. Asal cangkal aja, asal bersungguh-sungguh aja dapat aja kena. Asal hakon aja mah asah parang landap aja kena. Ini parang nih tumpul ya kalah, tapi asal hakon mah asah kita landap aja kena. Nah itu tuh. Ada ini hanyar muruk, belum lagi hujan. Nah jar ojor Jumat sudah jarang gitu lah. Kada sekolah sekalinya kada gampangan. Bahkan ketika melihat pena awan pena hirang, membaca sidin ya latif ambil ibad hendak hujan. Ya Allah malih benernya lah. Jadi cangkali insyaallah dapat aja tah. Apa aja syaratnya menuntut ilmu? Cangkal wat tugul. Ya Allah cangkal wat tuguli. Nah itu cangkali wat tuguli. Kemudian itu tadi bagi nang pelajar. Nah kemudian pulang bagi kita nih lah. Artinya apa? Barangkali nang kada begawi, insya Allah ya Allah kita kuat harap lawan Allah Ta'ala. Nang kada begawi insya Allah dapat aja tak kena gawian. Insya Allah murah rezeki aja tah ya Allah. Bahkan ujar guru napa amalan murah rezeki sekolahakan anak ke pondok pesantren.
bujuran bian telah ini bisa dites, bisa dicoba, bisa dicek. Nah apalagi anak tadi pulang bujur-bujur sekolah, insya Allah rezeki kuitan nyaman. Ada kalau lah kuitannya ini biasanya jadi bisi ayam, bisi itik 10 ikong. Jadi mau ongkosi anak tuh nang lewat nang burit itik pang. Napa burit itik intalo. Jadi waktu sekolah pian ma intalo itik nih ba intaluan terus. Sehari ini sekian intalo dijual, kawa mau ongkosi anak sekolah. Ampih anak sekolah. Lalu anak tadi kawin, kada lagi mau ongkosi, haro itiknya ampih ba intaluan. Waktu nang sekolah mah kaum itik tadi bain taluan terus itu nyata benar. Napa? Apa jar? Man talabal ilma taqaffalallahu birizqih. Barang siapa menuntut ilmu, Allah taala jamin rizkinya. Jadi mun pian lah sekolah bisi anak sekolah di pondok. Pondok manakah sama aja ya lah. Sekolah di pondok insyaallah murah rezeki, itu amalan sugih. Itu tah. Jadi sekolahkan anak kita ke pondok pesantren itu amalan sugih. Ada pian di antaranya tah orang tua datang guru ulun nih guru ajar menyekolahkan anak bilanya kadeda lagi lah duit ulun istirahat anak ulun. Nah itu tah pemulaan masuk kayak itu tah istirahat ulun istirahatakan anak ulun. Jadi julun anje jalani dulu insya Allah ada aja rezeki. Alhamdulillah sampai wah ini masih sekolah lagi anaknya. Asalnya waktu itu ucap guru jar bilanya ulun kada kau menyekolahkan lagi kada ada duitnya lagi ulun ampihe anak ulun jalani aja dulu nya jalani nya hidup tuh dijalani ya Allah bukan dipikirkan. Namun kita memikirkan stres kita kada kau dipikirkan. Jadi kita jalani aja kayak itu tah. Alhamdulillah kau aja belajar SPP. Nah itu tah. Bahkan kada pernah tau otang nang beucap asalnya nih. Lu ingat benar tah? Nang beucap asalnya tuh bilanya anak ulun guru ajar kada kau ulun kada kau lagi mau ongkosi ulun istirahatakan anak ulun. Julun jalani aja alhamdulillah sampai wah ini dan SPP kada pernah menunggak. Ini bila menunggak kada bulik-bulik. Ya Allah itu telah. Nah itu lah lo bayar ya gitu tah. Cuma alhamdulillah dilancarkan bagawi istilah kita bahuma anak kita sekolah agama ya nang dimudahkan bahuma tak orang-orang pena kada baik sidin baik mengatam bani bawa motoran ya Allah orang nang pena kada payu taksi sidin payu bener taksi sekalinya bisi anak nang sekolah pondok bahkan orang pernah melihat motor bertulisan tuyulku ujung itu tulisannya ya Allah tuyulku. Nah jadi bertulisan di motor terus tuyulku kenapa ini motor ini mencarikan duit ya Allah. Nah itu tuyulku. Ada juga tulisan di motor truk putus cinta soal biasa putus rem matilah kita ujung itu ada juga nang itu macam-macam pian tulisan di motor truk gambar napa-napa kah. Itu nomor 1 amalan murah rezeki sekolahkan anak kita ke pondok pesantren. Nomor 2 amalan murah rezeki banyak-banyak bersedekah. Ulang gak itu tah? Nya sedekah itu berasal daripada sidqun. Sidqun itu benar. Orang nang membenarkan janji Allah nya hakon bersedekah. Orang nang kada percaya dengan janji Allah ujar Tuhan man jaa bil hasanah falahu asyru amsalihha. Barang siapa mendatangkan satu kebaikan maka balasannya 10. Amun inya kada percaya lawan janji Allahnya kada hendak bersedekah. Orang nang bersedekah itu memang sedekah itu berasal daripada sidqun. Sidqun itu benar, percaya. Orang nang percaya lawan Allah aja nang katuju bersedekah. Nah itu dah. Ujar Nabi napa? Setiap subuh itu datang 2 malaikat. Turun 2 malaikat. Ujar malaikat seikong Allahumma a'ti munfikan khalafa. Ujar malaikat seikong ya Allah berikan orang nang katuju bersedekah ganti. Allahumma a'ti mumsikan talapa. Ujar malaikat nang saikongnya pulang ya Allah orang nang kada katuju bersedekah bariakan inya kebinasaan, bariakan inya kesengsaraan, bariakan inya kerugian. Nah itu doa malaikat. Jadi setiap pagi itu penting kita bersedekah walaupun 1000. Nah apalagi kan di pondok kita nih menyiapkan tabungan S3 apa sehari apa aja sedekah 1000 ya Allah 3S ngarannya adalah sehari sedekah 1000. Nah itu kita mengamalkan nangka itu tuh amalan penolak bala as-sadaqah tadfa'ul bala. Sedekah itu tadfa'ul bala menolak bala. Nah itu nah, cuma beda panglanya terkadang ada orang kampung tuh nang kada kau membedakan antara wakaf hadiah lawan sedekah. Wakaf hadiah lawan sedekah. Guru ulun bawa wakaf wadai diwakafakan ya Allah
Wakop itu kan kayak semen itu nang diwakopakan ya lah bata nang kada bisa habis guru bawa wakop wade jadi wade ini gesan apa kisahnya nih ya lah gesan semen nggak ya lah nah, itu kan wakop wade nah tapi barangkali maksud sidin wakop itu ya sodakoh barangkali ya lah atau hadiah barangkali ya itu tuh nang belum kawin jangan sakit hati Allah Ta'ala maha kuasa terkadang napa anu guru ajar urang berdatang anak ulun kada mau kada hendak terkadang anak ulun hendak urang kada mau ya Allah terkadang napa pulang nang anak hendak nang lakinya hendak nang biniannya hendak nang kuitannya kada mau pulang itu tah atau nang lakiannya hendak nang biniannya hendak kuitannya hendak soalnya tas soal masalah jujuran nah, ngarannya sungkalang ya Allah sungkalang banyak kayak bini lalakian jar hendak jar buaya timbul disangka mati membawa peti apa membawa emas di dalam peti jangan percaya lawan panderan laki-laki nya lain di muntung lain di hati oh ya ya banyak kayak pada hendak ya cuma kada wani berdatang ya aku hendak aja cuma kada wani berdatang ya bagaimana ya nah itu tuh buaya timbul sangka mati ya Allah membawa emas di dalam peti jangan percaya panderan lelaki lain di muntung lain di hati ini lelaki yang di luar lah lain lelaki yang di dalam ya Allah nah itu lelaki yang di luar sana itu adalah ada pian amalan nah ini perlu ya Allah ini ulun dapat dari guru jadi waktu itu sidin ceramah ini kisahnya kisah ada amalan ini nih waktu itu ceramah bulik ceramah nah lawan santri-santri ya biasanya membawa santri tak alhamdulillah 4 juta jadi berkat mengumpati orang nang baca ramah alhamdulillah ke umpat juga bisa baca ramah nah itu tah jadi tuntung guru-guru jar gitu tah ke rumahan jadi umbah ke rumahan tuntung makanan guru ke dalam kamar nah jisidin lain sudah nih orang membawa ke dalam kamar sekalinya anu gorejar mun bapandiran di hadapan santri pian supan ulun jar jadi di dalam kamar aja kenapa anu benar ini anu ada anak ulun nang ganal guru ajar ada nang panangah cuma ya tadi kadida jodoh itu nah belum dapat jodoh napa amalannya guru itu tah napa amalannya lalu ujar sidin bacakan surah An-Nur ini pondokan yang mencatat jangan lah amalakan surah An-Nur ya Allah amalakan surah An-Nur 40 hari jadi baca surah An-Nur bismillahirrahmanirrahim kata. Kemudian baca sampai 40 hari setiap hari tuh baca tiupakan ke banyu mandiakan tampuangasiakan diminum pulang supaya johir batin baca haya kan mun dimandiakan tuh kan johir baca haya diminum itu kan batin baca haya tah nah bacakan surah An-Nur banyak aja tuh ya Allah Quran di Quran ada aja sekalipun kada bungas tapi pelihat orang bungas yang penting pelihat orang kayak gunung tuh pian datangi jak atas gersang ya Allah tapi pelihat mulai apa mulai bawah indah bang cuma mau diparaki ya Allah nah nya pelihat nang penting pelihat ulun pernah naik gunung lawan Pak Nasrullah di Sungai Jelai ya Allah waktu SD di bawah sini naik gunung ke atas itu cuma ulun tahu lagi di mana gunungnya ada tuh naik gunung ke atas nah jadi ulun ke ini ke gunung pian berat benar belum lagi nang terdapat ular belum lagi ya Allah nang tasasat waktu itu SD ulun kelas 6 SD Pak Nasrullah nang membawa belum lagi nang tasasat di gunung pelihat mulai jauh bah himung benar ke gunung ya Allah sekalinya umbah naik uyuh benar itu tamu kada biasa nah itu juga nang penting pelihat orang bungas biar seorang ada bungas nang penting pendengar orang suara seorang bagus biar kada bagus ya Allah nang penting pendengar orang bagus nah ini nang perlu ya Allah nah itu nomor 1 nomor 2 Rabbila tadarni fardau wa anta khairul warithin ya Allah jangan tinggalkan ulun dalam keadaan sendirian artinya bakawan dah nah amalakan tuh ulang tuh 41 kali sebelum sembahyang subuh jangan kada sembahyang subuh ya Allah sebelum sembahyang subuh Rabbila tadarni fardau wa anta khairul warithin amalakan ya Allah amalakan ya ada pulang bacaan buku pur nah ulun ijazahkan bacaan buku pur ya Allah orang bahari
Pur Singapura. Kaladi bagoyangan. Aku bapupur si amat kerindangan. Berkat la ilaha illallah. Nya la ilaha illallahnya itu pianang larang. Kenapa? Karena di dalam kitab Dasuki tauhid itu la ilaha illallah itu adalah ismul a'zam. Bilanya kita berdoa dengan membawa ismul a'zam tadi dikabulkan oleh Allah taala. Itu la ilaha illallah. Bukan nang pur Singapura itu naharat. La ilaha illallahnya itu naharat. Nah barangkali ini bisa ulun sampaikan. Salahnya minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad al-amin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Taqabbalallahu minkum.